Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси, пултаруллӑ ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, куҫаруҫӑ, тӑван халӑх культуринче тарӑн йӗр хӑварнӑ Тани Юн е Татьяна Бурашникова ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе чӑваш халӑх культуришӗн, литературишӗн, халӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн актрисӑн кун-ҫулӗ ӗмӗрлӗхех историне ҫырӑнса юлнӑ. Етӗрне районӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер пӗчӗкренех халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума ӗмӗтленнӗ. Ҫапла физкультура учителӗ пулма вӗреннӗскере шӑпа текенни кинопа театр тӗнчине илсе ҫитерет. Унтах вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе Чӑваш киностуди йӗркеленӗ Иоаким Максимов Кошкинскипе паллашать. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн Тани Юн пирки пӗтӗм ҫӗршывӗпе калаҫма пуҫланӑ. Вӑл ӳкернӗ «Сарпике», «Хура юпа», «Апайка» кинофильмсене Америкӑра, Германире, Египетра та кӑтартнӑ. Шел пулин те, вӗсенчен чылайӑшӗ паян сыхланса юлман. Репрессин йӗплӗ самани вӑхӑтӗнче Иоаким Степанович Максимов-Кошкинскийпе Тани Юна саккунсӑр айӑпланӑ, чӑваш кино ӳкернӗ кинокартинсене вара тӗп тума йышӑннӑ. Сыхланса юлнӑ кинофильмсем паян Чӑваш кинодокументаци архивӗнче типтерлӗн упранаҫҫӗ. Архив ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тупрапа кӑсӑкланакан ҫамрӑксен йышӗ ҫулсерен ӳссе пыни пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн Чӑваш кино фондӗнче сыхланса юлнӑ виҫӗ кино. Чӑваш кино киностуди ӳкернисем 1920 ҫулсенче. Тани Юн ӳкернӗ кино хутшӑннӑ киносенчен пӗри вӑл «Ял», тепри «Священная роща». Вӑл киносенче вӑл тӗп рольсене вылять. Ҫак киносене ҫамрӑксем питӗ хаваспа кураҫҫӗ, мӗншӗн тесен ун пек киносене вӗсем ҫӑта урӑх кураймаҫҫӗ. Паян республикӑра Тани Юнпа Максимов Кошкинский пуҫарса янӑ ӗҫе ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма тӗллев лартнӑ. Патшалӑх шайӗнче тӑватӑ ҫул каялла киностуди туса яни те питӗ вырӑнлӑ. Тани Юн панӑ халала Максим Кошкинский ӗмӗтне эпир пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тултарса пыратпӑр ӗнтӗ. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне те виҫӗ хут ирттерме вӑй тупрӑмӑр кӑҫал. Пӗрремӗш хут ӗнтӗ миҫе ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ятарласа 6 миллиона яхӑн таран укҫа уйӑрса панӑ чӑвашсен паллӑ ҫынсем пирки тата ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫ пирки каласа паракан киносем ӳкерме. Эпир ӗнтӗ Таня Юна яланах хамӑрӑн чӑваш кинон амӑшӗ вырӑнне унпа мухтанатпӑр. Чӑвашсен пӗрремӗш актриси Тани Юн ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине халалласа Шупашкар хула администрацийӗ те парне тума йышӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра тӗп хуламӑрта ун ырӑ ячӗпе хисепленекен урам йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.